Shiga hkam madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga. 2026 ning March shata 12, lamu kap shata, hkru ta shata si, manga ya shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kawn hti shana sa wa na re. Namhpak ka mare up hkang gaiwang katsa kaw na, gunrai dut seng kaji kaba yawng kaw, aten lai malu masha SVR dik ni hpe seng ang ai up hkang salang ni kawn, hkan jep joi ai lam ni galaw nga ai re lam ginra masha ni kawn chye lu ai. Aten lai lusha jep joi ai magam bungli hpe March shata 7 ya shani kawn galaw hpang nga ai rai nna, ginra up hkang rung ni kawn woi awn ai hte hkamja jap, municipal, palik jap, mare lawk komiti yawng hkan shang jep hkawm ai re lam seng ang ai up hkang salang langai tsun ai re. Namhpak ka mare gaw anhte Miwa mung jarik hte n tsan ai re ai majaw, ndai mung shawa ni a hkamja lam hpe hkra na malu masha ni, Miwa mung na malu masha ni grai dut taw ai. Dai kaw she grau nna, na expire byin ai malu masha ni grau law taw ai lam hpe mu mada let, anhte madung gaw ndai hkamja dap ni, palik ni, municipal ni, anhte up hkang dap ni a lam masan hte maren galaw gunhpai let. Namhpak ka gaw Htingbu Miwa mungdan kawn malu masha gunrai dingyang shang ai re hte, aten lai malu masha mung law wa ai hte, madung jen jep taw ai lam re hte, mungsha a hkamja lam, nga mu nga mai lam hpe madung yaw shada let, ndai magam bungli hpe galaw ai re lam, Namhpak ka mare shanglawt woi awn komiti salang, salang kaba Dashi Labawk ya na zawn tsun dan ai re. Ndai magam bungli gaw mungsha ni a hkamja lam, nga mu nga mai lam hpe madung dat galaw ai bungli re majaw, ginra katsa hkamja lam hpe ahtu hkra shangun ai aten lai lusha ni hpe dingyang jep joi na hte sawk jep mu yang, rimzing ahkyak la na lam ni mung, matut manoi galaw sa wa na lam ni nga ai hpe shi sawk lang yaw ai yung shiga jaw da ai re. Myitkyina Bala Myin Hting kaja Mahkrai npu kaw ja hkrup mara htu sha nga ai majaw, hka kau hte ni kahtep ai mungsha ni hka hpyen hpe myit tsang nga ma ai re. Hka kau kaw hkai sun galaw let kanbau bungli shatai nga ai mungsha ni a shara de du hkra shara la nna, ja htu sha nga ai lam ginra masha langai ya na zawn tsun ai re. E, shanhte gaw ndai Mahkrai npu gaw ja htu sha ai lam ni, ja htu ai bungli galaw shanhte gaw shata lahkawng daram gaw na wa sai re she. Yang gaw shanhte gaw ndai hka kau hkan ni e hkai sun galaw ni na kanbau bungli shatai re nga taw nga mung shawa ai na shara de mung shanhte ni e shara de du hkra shanhte ja htu sha ai lam ni galaw wa ai lam ni mung nga ai lu. Mahkrai npu hta ja htu sha nga ai gaw, shata masum ram na wa sai rai nna, hka kau grup yin nga ai mungsha ni gaw lai wa sai shaning ni hkan na zawn, mali hka kaba wa yang, dum nta wang ni hten za hkrum mat wa na masa nga ai majaw, n ra sharawng tsun ninghkap ai lam ni mung nga ai re. Sit kaw mashin dap gaw, dai ning 2026 ning kawn, Myitsung hka majin galaw na ngu tsun ndau da ngut ai hpang kaw na, sit kaw mashin hte ni nawn ai lauban ni hpe ahkaw ahkang jaw nna, jak kaba ni hte hkrup mara htu sha hpang wa ai re hpe mung matut sagawn chye lu ai. Hpakan lam ntsa na mare kahtawng ni hta hpyen yen dum nta wa kawan ai mungsha ni hpe sit kaw mashin dap ni rim jep ai lam galaw nga ai majaw, ginra masha ni hkrit tsang nga ma ai lam na chye lu ai. March shata 9 ya shani hta sha, Hpakan lam Namya mare lahkawng na salang Manam Hpung Awng gaw hpyen yen ai kaw na, mare de dum nta gan wa kawan sa wa ai kaw, mare kata nga nga ai sit kaw mashin dap ni hkap rim da nna, san jep ai lam ni galaw nhtawm, mare masha ni re lam tsun yang, mare salang ni hpe mung bai san jep yu nhtawm, bai tat dat ya ai lam sagawn chye lu ai. 2025 ning November shata hta mung, Kapmaw Zup mare na mungsha mare lahkawng dum nta wa kawan ai kaw, mare kata up rawng nga ai sit kaw mashin dap ni rim woi da nna, san jep ai lam ni galaw nhtawm, langai hpe dat ya ai lam nga ai rai tim, marai langai hpe gaw ya jen du hkra dat ya ai lam garai n nga shi ai re hpe chye lu ai. Hpyen majan a majaw shim lum dum ai shara ni de koi yen nga ai Hpakan lam mayan na mung masha nkau gaw mare je gan wa kawan ai lam ni galaw ai rai tim, nkau gaw matut mahkai n lu mat mat ai lam ni nga ai sha n-ga, nkau gaw sit kaw mashin jap ni rim woi ja ai lam ni nga ai zawn, nkau hkam bawm laknak angaw angam ni a majaw, mare de wa gawn na matu hkrit tsang ai lam ni byin hkrum nga ai re hpe shi Sawk Lang Yaw Yung shiga jaw da ai re. Namsan Yang ginwang jaw, Nalung Ninghtawng Shatan-pa mare kaw, mare masha langai, Mashta 11 ya shana jaw hkam bawm kabye kapaw la ai lam na chye lu ai. Hkala hkrum ai wa gaw Laiza lawk 3 kaw nga ai, salang Sumlut Naw Tawng rai nna, Shatan-pa mare na dum nta wang sun sa hkyen ai ten, kapaw la hkrum ai re lam mare masha langai tsun ai re. Sun chye ai kaw bawm chye kapaw la ai da. Tsun ai gaw madu jan shi gaw, du wa, 12 tsun ai, shat sha saga, shat sha la na wa saga, ngu tsun na madu wa gaw, ndai hte naw shangut da na, ngu nna, shinggyim mi naw chye na, ngu nna chye ai nga she, chye kapaw la ai she nga gaw, dai gaw, du jan gaw, darung sa hte shadu kau ai da, darung bawm sa jahkrat, darung sa sai re ngu nna, du jan shi gaw hprawng da, hprawng na he, du wa bai shaga yang he, du wa n htan jang she shi gaw, shi myit hta myu mi nga mat na he, ndai hpa kun ngu nna she, bai nhtang bai wa yu yu yang gaw, du wa taw nga da le. Shatan-pa mare up hkang salang ni kawn mung ya na zawn, mare masha ni bawm kapaw hkala ai lam matut n byin na matu seng ang ai asuya ni hpang de tsun nna, mare kata bawm jasan jaseng nna, yu jasan kau ya na matu hkyen lajang nga ai lam, asuya ni hpang de mare salang langai tsun ai. Anhte nang gaw majan ginra n re ai majaw, yak taw nga ai, na galum hpyi ya chyawm gaw, tsun gaw tsun yu ra sai ga ra nga mu, ya kalang byin ai shaloi gaw, dai hku i tai sai mu rai na re ai, ngu na myit ta ra nga, ya bai kalang bai byin ai, nang de, anhte mare gaw majan ginra mung n rai, hpyen dap dung kau da shara mung n rai, re gaw re wa, asuya ni law ga ngu na nhtawm du ai mung gaw shana da sai. Shatan-pa mare kaw lai wa sai 2025 ni Oktoba shata hta mung, hkainu sun galaw ai mare masha langai, bawm kapaw hkala nna asak si sum ai lam mung nga ai re. Lai wa sai 2011 ning majan a majaw, hpyen koi yen nga ai mung mare masha ni law malawng gaw, Tsinang mare buga de bai wa nga nna, dum nta sun wang jasan jaseng wa galaw nga taw sai hkrai re majaw, seng ang ai asuya ni kawn, mung mare masha ni a shimlum lam a matu bawm hte seng nna, seng jasan kau ya na matu hpyi shawn mayu ai lam, ginra masha ni matut tsun ai hpe, shi Sawk Amun shiga jaw da ai re. KIA masat masat dap ba, Jung Manga ginra, Zup Ra hpyen dabang, Jumhpawng grup yin kaw, Mashta 11 ya shana maga, 6:00 PM grup yin aten, Jaja U kaw nna, rawt lung wa ai jet fighter lahkawng gaw, rocket hte machine gun ni wa gap gasat ai lam nga ai re. Rocket ni hte wa gap gasat ai majaw, Janman loi ja mai hkra hkala mat ai hte, mare masha ni a wa dumsu ni mung si sum nna, gat seng ni mung hten za mat ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Sit kaw mashin ni gaw, ndai laman, dap ba matsat ginra de gasat gala majan byin ai lam n nga ai rai tim, ya na zawn nbungli hte bawm jahkrat gasat ai lam, rocket ni hte gap gasat ai lam ni shani shagu ngu na galaw nga ai re majaw, ginra mung shawa ni mung ntsa hpyen ding yang sadi maja nga na lam lit nga ai ni tsun ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga.